Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит уонна истээччилэрбит айар дьон аартыктарынан салгыы айаннатабыт, саҥа саҕахтары саҕар, саҥа ый, саҥа нэдиэлэ саҕаламмытынан бука барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ. Бу кэмтэн саҕалаан тэтим чааһыгар айар дьон биэриим бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Микрофоҥҥа Мария Свинобоева үлэлиибин, режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов Айдын. Бүгүн айар дьон аартыктарынан айаннатабыт, ол курдук Саха Республикатын культуратын уонна үөрэҕирии систиэмэтин туйгуна Николай Андросов биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө күннэ. Үтүө күнүнэн. Дьоттон ыҥырыыбытын ылынаҥҥын үлэҥ быһыгар биһиэхэ кэлбиккэр эйиэхэ биһиги бастатан туран махтанабыт. Дьэ, оннотон бастатан туран үлэ-хамнас хайдах баран иһэр, сылбыт даҕаны түмүктэнэрэ чугаһаата. Тан үтүө күнүнэн өссө төгүл мин айар үлэм үгэнигэр сылдьабын диэхпин сөп. Кэнники кэмҥэ ырыа бөҕөнү айдым. Оннуттан бэйэм билигин Хатас оскуолатыгар музыка учууталынан үлэлиибин. Онно эмиэ ситиһиилэр кэлэ тураллар. Хатаска учууталлаабытым быйыл 11 сылым 11 учебный год диэн буолар былайа үөрэх. Оннуттан Оҕолору үөрэтэҕин. Оҕолору үөрэтэбин. Кылаас салайааччытабын. Тохсус, тохсус кылаас буоллар. Оҕолорум бириэмэ түргэн ааһар эбит. Бэһис кылаастан ылбытым. Оннуттан ыйытан исмин барбыт кэпсиэҕим. Сөп. Дьоттон оҕолору нэдиэлэҕэ хаста үөрэтэҕин ырыаҕа? Нэдиэлэҕэ алта күн үлэлиибит. Онно мин нэдиэлэҕэ сүрбэ биир уруогу биэрэбин. Оҕолору кытта үлэлиир дьэ хайдаҕый? Икки учууталбыт. Музыкалыгар икки учуутал бар. Бэйэм үөрэппит оҕом миэхэ кэлэн учуутал учууталлыы сылдьар Ангела Николаевна диэн Оконешникова. Кини Якутский педагогический колледж музыкальный отделениетын бүтэрбитэ. Онно бэйэтэ үөрэммит оскуолатыгар кэлэн үлэлии сылдьар. Дьоттон оҕолору кытта үлэлиир хайдаҕый? Оҕолору кытары үлэлиир особенно эр дьоҥҥо куттаналлар эр дьоннор. Эй, мин инник үлэҕэ үлэлээбэппин дииллэр. Тама хайдара сылдьабын. 11 сылбын үлэлии сылдьабын. Эмискэ баҕайы кэлбитим. Ол эстрада театрга үлэлээбитим. Онтон саҥа дьиэ туттаары гыммыппыт. Бу туттар булахпытын иһин биир постоянно туох чугастыы чугастыы үчүгэй үлэ үлэ постоянно маннык стабильность наада диэммин Аламмын оскуолаҕа заявление хоруйбутум, резюме. Харсын кэлэҕин диэбиттэрэ. Ола үөрүүнү кытта ыллылар. 30 или 31 августа этэ. Инньэ гынаммын түргэн байтык олоҕум тосту уларыйан хаалбыта. Онно киирбиппэр миигин ээ бу Николай Андросов ырыаһыт олох гастролун суохтуоҕа Саҥа дьылга да тулуйан үлэлиирэ да дуйар. Аха, аны саҥа дьыл ааста, биир сыл ааста, икки сыл ааста. Киилэрэ барбат да барбат. Үлэлии сылдьабын. Этэҥҥэ уон сылтан орто. Уже аха, биир оттон ситиһиилээх учууталлар буолабын. Хата оскуолаҕа. Оннуттан онну таһынан оҕолору кружок курдук ВИА-ҕа үөрэтэбин. Вокально-инструментальный ансамбль диэн. Ону мин сайын лааҕыр эмиэ үлэлэтэбин, онно сылдьыбыт оҕолору. Быйыл саҥа набор оҥордум. Улахан кылаас оҕолоругар? Орто кылаастары. Начальнайдары пока үөрэппэппин. Начальнайдары эмиэ кыра оҕолору үөрэтиэхпин. Мин төрдүс, төрдүс кылаастан үөһээлэри үөрэтэбин. Ол иһин иккис иин кылаастарын урук иккис кылаастары үөрэтэн бөҕө кэллэҕим дьэ кыралары кытары оннуттан үлэбит туох баайы диэххэ эппиэтинэстээх оннук буолла оҕолору оҕолору кытары төрөппүттэри кытары үлэ докумуон бөҕө толоробун арааһынай отчуоттары барытын хомуйан оттон Барыта этэҥҥэ баран иһэр. Журнал бөҕө толоробут, сетевой город бөҕө толоробут. Барыта былаанынан. Мин олох билигин үс сыл үлэлээн бараммын мин хайаабытым ээ. Хайдар бэйэбин наар иһин биир маннык эстрада ырыһытын курдук сананар. Бу Билин уже билин учуутал курдук хананар буолдум. Эти хаһыс сылтан дьанно бэйэҕин учуутал курдук ханананныҥ? Эн кэнники Ахсыс үлэлии. ин сылбан учууталбын. Эн балай да бириэмэкэ ааспытын кэннэ биирдэ. Отличник образование им буолбутум. Ол иһин кэнниттэн кылаастанан иһин бараммын ити. Кылаастанан баран диэн ити хаһыс кылаастан? Бэһис кылаастан. Бэһис кылаастан кадетскай кылаас диэн бар. Мин кылаам кадет оҕолор. Уолаттар барыта. Хоох аҥара кыыс. Мына туох Росгвардия кылааһа. Росгвардиялар биһини кытары үлэлэһэллэр. Ый аайы тахханнар мероприятие оҕолорго ыыталлар. Бэлэмнээх буолан улааталларыгар оскуола оҕолоро. Оскуола оҕолоро. Биһиэхэ кадетскай класстар элбэхтэр. Оннук эбитти. МЧС кылааһа, Росгвардия кылааһа, полиция кылааһа. Ону оҕо бэйэтэ талан онно үөрэнэр. То бу полиция кылааһа арыйабыт диэтэхтэринэ бу кылааска оннуктар түбэс түбэһэллэр. Осын кадетскай класс туха төрөппүттэргэ ирдэбилэ наһаа элбэх наһаа элбэх форма дииллэр ара элбэҕэ ирдэбилэ элбэх. Доруобуйа да өттүнэн эппиэттиир буолуон наада дии оҕото. Аха, доруобуйатынан обязательно көрөллөр. Потом еще баатык эттин диити бэйэбин олох хойукка диэри эстрада ырыаһыта курдук сананар этим билигин дьэ учуутал буолдум диэн биһи даҕаны көрөөччүлэрбит билигин соһуйдахтара буолуо истэннэрэ эйигин аты биһиги ырыаһыт ырыа айааччы быһыытынан ылынар буоллахпытына эйигин учуутал диэннэр билбэттэрэ буолуо дии уже учууталлар иһин миин билэр билэр буолбуттар. Элбэх, Ол эйгэҕэ үлэлээччилэр. Элбэх маннык учууталлар мероприятиябыт иһин элбэх буолар. Педярмарка буоллун, августовскай туох тэрээһиннэргэ иһин барыта кыттабын. Музыка для всех буоллун. Барытыгар кыттабын. Онно бу иллэрээ күн учитель музыки музыка учууталлара күрэх буолла. Владимир Иванович Малышкин аатынан сүрбэһис нүмердээх оскуолаҕа лучший учитель музыки диэн конкурска кытынным. Олох таах себе ээ дии ээх диэммин диэби курдук да наһаа таһымнаах наһаа үрдүк барыта олох үчүгэй учууталлар кэлбиттэр. Дьэ туох ирдэбиллээх эбиттэрий? Уруок ыытааһына 15 оҕону биэрэллэр. Уонна мастер иккис күнү мастер класс буолбута уонна арт пауза диэн. Онтон учууталлар бэйэлэрин талааннарын көрдөрүү. Уонна оҕолор эмиэ жюрига олорбуттара. Мин онтон лучший хам кыайыылаах буолбатаҕым гынан бары кыттааччылар бары кыайыылаах буолбуллар. Биир кыайыылааҕы баһардылар уонна мин самое главное оҕолор жюриларыгар хаамай оҕолор миин талбыттара. Оҕолор учитель ученицкое признание диир да. Бэйэлэрэ сөбүлээбиттэрин талаллар. талбыттар. Онно мин наһаа үөрдүм. Оннук это хаамай үрдүк сыанабыл ол буолла. Оҕо оҕо сыанабыла дииллэр дии. Мин патриотическай өттүнэн барбытым. Алеша танк диэн ырыа хоруйбутум. Танк Алеша дух боевой диэн. Бу ырыам Россия оҕо хоровой репертуарын золотой фондатыгар быйыл киирдэ. Бу Владимир Петрович Индигирскэй оҕолоро ыллааннар бу ырыам Россияҕа лауреат буолан билигин саҥа учебниктары оҥоро сылдьаллар биһиги ырыабытын ити ырыабытын учебникка киллэрээр гынабыт патриотическай өттүгэр да СВО темата игин актуальный баттайа оҕолор патриот буолалларыгар бу биһиги геройдарбыт Филипп Епсеев Алексей Неустроев холобур буолар оҕолорго холобур буолаллар былаайы онон мин ити ити ырыабынан кыттыбытым уонна аһаҕас уруогум ити патриотическай өттүгэр буолбута. Сөп айар үлэ туһунан салгыы кэпсэтиэххэ. Олох учуутал үлэтигэр умса түһэн сылдьаҕын дуу, бэтэр син биир били айар киһини айар туоҕа батарбат диэн этэллэр дии. Ырыа айыытыгар, ыллааһыҥҥа да буоллун, ини тэҥинэн тутаҕын дуу? Мин хасыатан почти киэһэҥҥи фортепиано олоробун. Ону сорох былырыҥааҥы икки смена үлэлиир булахпыт дьон хасыата киэһэҥҥи кылааспыттан таххыбаппын онно фортепиано турар. Онно сылдьаммын ити окошкаларга игин Перемена быһыга. Перемена быһыга игин мелодиялары айабын. Холор ти Дьол тааһа диэн ырыа баар бытта. Кирилл Матвеев Дьол тааһа сериал музыкатын оскуолаҕа олорон суруйбутум. Ээ, Оскуола үлэм быһыгар. Бүгүн эмиэ биир ырыаны айдым. Мин бииринник кэлэн ааһар. Аксинья Посельская это саха бастакы балеринатын. Бу ырыаны хоһоон тылларын сайа сайа тылларыгар уонна итирыаны мелодиялаатын сиэйэ уола ыллыктах инник кудук мелодия таккаллар Ону хоһоону көрөн олороҥҥун эйиэхэ бу ырыа матыыба тахсар дуу эбэтэр бастаан бэйэҕэр ырыа матыыба киирдэҕинэ кэнники онно дьүөрэлии тутаҥҥын бу хоһоону ырыагынан көтүтэҕин дуу Хайдаҕа иннэ? Хороҕор ааһынай буолар. Хороҕо хоһоону көрөн тураҥын үрдүөр ыллаан мелодия оҥороҕун. Хороҕор фортепиано оонньуурдахпына маннык мелодиялары оонньооччубун. Ол үчүгэй мелодиялары холоро ким диэн ырыаны уруйбутум. Былырыын Үрдэлгэ лучшая мелодия буолбута музыкальная премия Үрдэл. НВК Саха. Ол онно Талабын мин эйигин диэн ырыам фортепианнай версия этэ. Ону ити хоһоону көрдөөппүт, Яна Байгожаева хоһоонугар онно ырыа ыллан тахсыбыта. Ырыаны онно. Оннук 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 эрэйдээх баайа. Хоһоон рифматын көрдүүгүн хөп түбэһэр буолуохтаах барыта ырыаҕа киириэхтээх. Ону сөпкө тайаннаххына ырыа табыллар. Онтон хороҕо дьиибати иһиллэр була тохтугун була. Онтон дьэ толорооччутун холобура бу ырыа автора хайдах булан биэрэри дьарыһыкка бу киниэхэ барсыа диэн дуу эбэтэр хорохтор этэллэринэн бу ырыаны айан олороннор олох бу киниэхэ барсар ырыа буолла быһылаах диэн көрөн олороммут айабыт дииллэр дии. Аа кинилэр образтарын кинилэр голосовой данныйдарын бартын кулгаахха барын истэн билэҕин. Холор мин Сахаайыга элбэх ырыаны уруйдаҕым дии. Кириллгэ эмиэ хаста ырыаны уруйдум. Өссө атын ырыаһыттарга эмиэ кинилэр куоластара, кинилэр образтарыгар хөп түбэһиннэрэн ырыаны айаатыгын. Оччоҕуна быдан хайдар тиийимтиэ буолар. Онтон ити патриотическай оҕус ырыана эмиэ оннук айаҕын. Сөп дьоттон биһиги бары билэр истэр ырыаларбыт туһунан хайаан даҕаны кэпсэтиэхпитин наада дьэ доҕорун сүтэрбит туруйа дьэ хас сыл буолла айыллыбыта Сүрбэ ээ сүрбэ буолла 33 сыл ырааппыт дьэ 33 сыл буолар хайдах 92 сыллаах 33 сааһын туолар 92 сыллаахха айбытым ити ырыаны оҕо сылдьаммын оҕо сылдьаҥҥын оскуола үөрэнэн онус кылааска сылдьан айбытым Дьэ не кэпсиэххэ ырыа историятын туһуна. Ити Григорий Тарскай диэн одноклассникым үс игирэ Тарскайдар бааллар. Ол кинилэр тылларыгар Гриша тылыгар хоруйбутум. Ону мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын ыллаабыт кассетабын студеннар оччолорго перезапись двухкассетниктар иһин бааллар. Биир кассетаттан перезапистаан перезапистаан студ городок туолан хаалар. Эһиилги сылыгар мин абитуралыы киирэбин, күһүн концертка кыттабын. Онно ол доҕорун сүтэрбит туруйа автор толоруутугар диэн та киирдэҕим дии сыанаҕа. Өйдүүгүн маҥнайгы. Өйдөөн, өйдөөн. Оны тиийбиппит. Туох кэнсиэр этэй? Альберт Соров туох студенческий туохтан округтан туох депутат кандидат буолбута. Ол кэнсиэр кини поддержкатын кэнсиэр этэ. Ол онно ыллаабыппар. Ыччаттар автор толоруутугар наһаа үчүгэйдик иһийэн чуумпуран туран истибиттэр уонна овация ыһыы-хаһыы бөҕөтө буолбуттар. Ол онтон ыла миигин дьон-сэргэ билэн, ити мин визитнай карточкам буолар буллаайа. Онтон ыла мин сыанаттан түспэт буолбутум. Куруук туох баар концердарга, эдэр саас хаһыат шоуларыгар, концердарыгар барытыгар ыҥырыллар ырыаһыт буолбутум. Гастролга сырыттахпын тырыабын билэллэр. Онтон сүрбэһис үйэ түмүктэнэригэр мелодистар ассоциациялара концерт тэрийбитэ. Сүрбэһис үйэ сүүс чулуу ырыаларын талыахха диэн. Ону миэхэ Алексей Васильевич Егоров мелодиста союзтарын председатель бэйэтэ миэхэ эрийэн эн бу ырыаҕын таллыбыт, бу ырыаҕынан оччолорго Саха театра хабыс саҥа киирбитэ. Саха театрыгар үчүгэй концерт буолбута. Онно барыбытын диплом туттарбыттара билигин да баар миэхэ. Сүрбэһис үйэ сүүс чулуу ырыалара. Улахан мелодистар это холобура Валерий Ноев, Аркадий Алексеев, Виталий Андросов, Галина Шахурдина быстарыгар биһиги эдэрдэртэн оччолорго Аскалон Павлов, Байба Хэмэнээп уонна мин үһүө буоламмыт киирбиппит. Ону олох бабаар курдук өйдүүбүн ити 2 тыһыынча ыйытылга дуу 99 сылга этэ да 99-ка эбит. Ол онно миигин ыҥыран 92 тыһыынча буолуо. Онтон ити сылларга ыҥыраннар концерт кыттан эҕэрдэлээбиттэрэ. Оттон бу киһи ырыаны айарыгар, холобура бу ырыа чахчы хит буолуо, уостан-уостан түспэккэ ылланыы диэнинньэ хата эрэ киһи билэр курдук буолар да кэнники холобура элбэх сыл тухары ырыаны кытта тэҥҥэ сырыттаххына Ырыаны айдаххына ырыаны айдаххына бу ырыалах хит буолар инде искэ ханыгын игин ханыгын Ону имии көрөөччү баһаарар буллаа оннук буллаа дии Көрөөччү баһаарар, истээччи баһаарар. Ырыа Билигин ырыа наһаа элбэх, толорооччу да элбэх, мелодист элбээтэ, эдэр оҕолор даҕаны наһаа үчүгэйдик ырыа айар буоллар дии. Ырыа уонна оттон музыката хайдах оҥоһуллан тахсарыттан эмиэ Фонограмматыттан, элбэх хайдах тутулуктаах. толорбуккуттан, хайдах устубуккуттан. Уонна итиннэ звук үчүгэй баар звуктар иһин утуттан фонограмма оҥордохторуна эмиэ Олох атыннык иһиллэр. Үчүгэйдик сведениеламмыт олох маннык табыллыбыт фонограммалаахтар иһин киһи дууһатын ортотунан киирэр гына оҥоһуллубут буоллаҕына табыллан таххан кэлэллэр. Эн кимнээҕи кытта үлэлэһэҕиний музыка оҥоруутугар? Бэйэҥ бэйэҥ ырыаларгар, бэйэҥ толорор ырыаларгар. Оо, мин элбэх музыканы кытары үлэлээтэҕим дии. Аан бастаан бастакы фонограммабын Евгений Тазетдинов оҥорбута. Бастакы фонограммаларбын Лэкиэс оҥорбута. Леонид Иванов Лүҥкүр оҥорбута. Мин ити дапсы уолаттарын кытта биир хоско олорбутум ээ. Ол иһин ити дапсылары кытары үчүгэйдик үлэспитим. Коля Осипов дапсы бас гитариһа кини эмиэ музыкаларбын оҥорбута. Владимир Муликович. Ырыаттан талаҥын талаҕын ду музыка оҥорооччуну? Ырыатын хайдаҕыттан бу кини хатаан оҥоруо диэҥҥин. Готовцев Дмитрий Готовцевка оҥотторобун, Эллэ Васильевка оҥотторобун. Егор Ефимовтыын эмиэ үлэлиибит. Билигин Егор Ефимовтыын туох фортепиано версиялаах ырыалары оҥорто сылдьабыт. Кини үчүгэй пианист. Мин кэнники наар пианиноҕа ырыалыы суруйабын. Пианиноны наһаа таптаатым. Пианиноҕа күнү быһа пианиноны табаарыс оҥостон олоробун диэбиккит. Дьиэбэр эмиэ пианино турар. Олох атыннык Бэйэм иһиллэн студиябар эмиэ айыллан тахсара. үлэбэр эмиэ пианино. Күнү быһа пианино. Атыннык иһиллэр буолар онно. Хайдаҕый тутугун сөбүлээтиҥ? Күүһэ киэҥэ гитара гитарный ырыа кини олох гитаранан эмиэ ырыа бөҕөнү хайдаҕым дии. Оттон бу фортепианонан ханнара киэҥ куоҥ олох күүстээх баайдык таххаллар ырыалар. Холоро ти Якутск Москва Соединенные сердцами диэн Москваҕа Сахая уонна Мариинскай театр солиһа Григорий Чернецов толорбут ырыалар эмиэ фортепиано. Быйыл Дети Азии диэн эмиэ ырыа айбытым Кирилл Матвеев Сахая толорбуттар. Ити ырыабын хойутаан дигинэ сыл иннинэ айбытым даҕаны хойутаан эфиргэ таарам истим. Ол иһин закрытияҕа даҕаны открытие да киирбэтэ туохха зажжение огня онно тыаһаабыт туохтаабыт премьералар сүрэхтээбиппит онон ити ити ырыа туох. Өссө даҕаны оттон ылланыа турдаҕа дии. Биһиги буллаҕына кылгас угуйукка барыахпыт, ол кэннэ кэпсэтиибитин инни диэки ыытыахпыт, быһа эпииргэ үлэлиирбит туһунан санатабыт. Биһиги кэпсэтиибитигэр эһиги кыттыһыаххытын сөп. Тэтим чааһыгар айар дьон биэри, бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта, ырыаһыт, ырыа айааччы Николай Андросов биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы олорор. Эһиги биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын баҕарар буоллаххытына, быһа эпиир төлөпүөннэрин санатабын 32 00 66 32 11 66 диэн нүөмэрдэр буолаллар. Дьэ, Николай, салгыттан быйыл дойдубутугар оҕо саас сыла, онон дьэттон оҕо сааспытын, эдэр сааспытын санаабатахпытына табыллыбата буолуо. Онон дьэ, эн дьоллоох оҕо сааһын ханна ааспытай? Тон мин бэйэм Уус Алдаммын, Сырдаахтан төрүттээхпин, Сырдаах оскуолатын бүтэрбитим. Онтон хас биирдииттэн дэриэбинэ оҕото улааппыт буоламмын үлэҕэ күүстээх үлэҕэ хайаатахпытча улааттахпытча кырдахпытыттан дэриэбинэ олоҕо үлэтин барытын үлэлээн лааҕырдарга барыта сылдьан окко маска кирпиичэ буоллун кырдахпыттан лабыкта хомуйуута буоллун оҕус сиэтэн сылгыга да үөрүйэхпин сыырдаах алаастарын үксүлэрин мустарбыт булуохтаахпын. Онон сылгыга үөрүйэхпин дьэ сылгылары сөбүлүүбүн. Оннуттан бултуурбун ийэ сөбүлүүбүн. Айылҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн. Ти айылҕа сылдьар наһаа наадалаах дьиһаным. Айылҕа сыртаххына киһи онтугайын кыһын устата эйиэхэ айар үлэҕэр хайдах көмөлөһөр курдук. Оннук буолуо. Аха, тугу эрэ ким биэрэр быһыылаах үөһээттэн туохтан хайдах эрэ айылҕалаах буолаҕын быһыылаах айар үлэҕэр. Онон ити айар үлэһиттэр элбэхтэ айылҕа сылдьыын дойдубутугар тахсан мин сайылыктаахпын холобур сайылыкпын Чирэпчи сайылыкпын тиийэн сынньамматахпына сайыным ааспатах курдук. Онно тиийэммин Аатар 4-5 хонук сырыттахпына, күһүҥҥү куска, көччөх куска бултаабатахпына, дойдубар сылдьыбатахпына, тугум эрэ тиийбэт курдук буолар. Ол иһин ити Сылдьа сатыыгын. Сылдьа сатыыбын, ити миэхэ талаан да биэрэр быһыылаах, айар үлэҕэр тугура туһалыыр дии саныыбын. Онон ити айар үлэлээх дьоннор айылҕаҕа элбэхтэ сылдьан. Оннук. Биһиэхэ төлөпүөн кэллэ дииллэр. Истиэхэйиҥ, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Кимминий, хантан эрийдин? Мин Дьокуускай куолаттан. Тугум буолан Дмитрий диэн киһибин. Мин уосунан саха музыкатын туһунан этиэхпин баҕарабын, һэп. Сахалар саха омуктан бастакы композиторынан мин кими ааҕабын? Адам Скрябин диэн киһи баар. Төрөөн үөскээн аастаҕа дии, һэп. Ол киһибит баара-суоҕа билигин баара буоллар 135 күн саастаах киһи буолуота. Ол иһин буолан туох диэхпин баҕарабын. Биһиги музыкабытыгар өссө ситиһиэхтээхпитин ситиспэккэ сылдьар курдукпут хаттаҕара. Уонна кэнники бириэмэҕэ бу суруллубут ырыалар, бу 2000 кэнниттэн суруллубут ырыалар хаттара барыта подорожание баҕата ааттыыр уустар бааллар. Аты ити 2000 дөрү суруллубут ырыаларга более-менее хахылыы халгын баар. Оттон кэнникибитигэр буоллаҕына били кэнники уһуруулар ырыалар били автоматическай курдук уһуруулаллар буолла били специальный программаҕа инньэ ол иһин буоллаҕына гармонията гына сахалыы ырыаларга улаханнык сөп түбэспэт этэ биһиэнэ буоллаҕына музыкабыт омук музыкатын курдук ырыабыт буоллаҕына тылбыт сахалыы курдук эмиэ эһэттэ аны туран буоллаати артыыстарбыт иннэрбит таххаллар дии сыанаҕа таххаллар эмиэ да көрдөххүнэ саха да курдуктар эмиэ даҕаны хаттара европейскай омуктары үтүктээһин баар били ханна баҕарар культура дэриэбинэттэн саҕаланар дииллэр батта хас эрэ сыллааҕыта мин туохха көрбүтүм телевизорга Сунтаар улууһуттан Элгээйилэр кэнсиэрдэрэ буолбута эһэптэ. Онно буолбутугар мин Сунтаарга бэйэм туохтааны сыһыана олох киһибин. Итилэр кэнсиэрдэрин курдук мин кэнсиэри бу кэнники бириэмэ көрө иликпин. Кинилэр энергиялара даже телевизор нөҥүө киһиэхэ били бэриллэр этэ коруот. Ону туох киһи киһи эһиги өссө бу саха эстрадата билигин уурайбына художественная самодеятельность хоһоро ырыһаттар хатаан тиийбэттэр эптэ. Үксүлэрэ тиийбэттэр. Художественная самодеятельностька. Наһаа элбэх ырыаһыт үөрэҕэ суох ырыаһыттан наһаа элбэхтэр самодеятельностан кэлбит. Бу кэнники бириэмэ биир даҕаны ырыаһыт куонкурустыҥа кытта илик. Ону олох Сөп. Үлэлиэххитин наада. Биһиги истээччибитигэр санааҕын эппиккэр махтанабыт. Дэрэнньэ туга этиэҥ этэ. Ити эриэн кэлбит ыалдьыппыт музыканы олох дириҥ баатык көрөр дии санаатым. Олох былыргытыттан билэр эбит. Уонна музыка эйгэтин лаппа ис санаатыгар олох ырытар ыалдьыт дии санаатым. Холобур, Адам Скрябин иһин диир буоллаҕына да сыыһа өйдөөбөт буоллахпына Адам Скрябин ырыаларын, музыкатын даже 4-5 сыллаахха Красная площадька военный оркестр оонньоппут буолуохтаах. Онно саха алдааттара туран ытаабыт сурахтарын истибитим. Кыһыл болуоссакка сахалыы ырыа дьиэрэйдэ диэн дойдуларын ахтыбыт солдаттар. Онтон ти эстрада чааһыгар эттэххэ билигин барыта көҥүл буолаалла дии. Ким баҕарар радиоҕа ырыатын биэриэн сөп, ким баҕарар ырыаһыт буолуон сөп. Аны ити кэм-кэрдии барытын сиидэлиир, ордук үчүгэйтэн үчүгэй ордон хаалыа дии саныыбын. Уну ити үөрэҕэ суохтар диэн диэн ити кини бииринэн мөһөпкө этэр. Дьиҥнээх атын сирдэргэ государстволарга дьиҥнээх үөрэхтээх эрэ дьону таһаараллар. Биһиэхэ айдар барыта көҥүл курдук. Оннуттан ити хунтаардары сөпкө этэр. Кинилэргэ ити убайбыт Сиэн Тиитэп игин ити музыкалара Айтал группа музыката ити бэйэлэрин тэтимнэрин илдьэ сылдьаллара хунтаардарга наһаа үчүгэй. Хахалыы тыыны илдьэ сылдьаллара. Холор мин наһаа мин холор ырыаларбын туох олох сахалыы тэтим миэхэ оһоҕуох. Дэгэрэҥ ырыата айар диэн миэхэ эппиттэрэ ыраатта биирдэ дэгэрэҥ диэн хатык хатык иликпин да. Онон истээччилэрбэр бырастыы гыннарым хатаан хатаан туох эппэппин. Ону ити кэнсиэрдэри ити искусствоны дьон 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 барытын көрө сылдьара. Ким хайдах ыллыырын, ким хайдах туттарын-хаптарын, ким хайдах таҥнарын көрөөччүм барытын билэ сылдьар. Ону ити итигэлдьиппит соһутта диэхпин сөп. Олох мин кини кытары олох чааһы да кэпсэтиэхпин сөп ыалдьыт кэлэн ити боппуруостарын биэрдэ. Онон ити ити критикаттан элбэх критикаттан эстрада хайдыа элбэх критиканы бэйэҕит инник Ирдиир буоллахтарына. Инник дьоннору эмиэ эфиргэ эмиэ таһарыахха наада. Биһи эмиэ истиэхпитин наада. Толорооччулар. Оччо биһи эмиэ толкуйданыахпыт. Ити эдэр ырыаһыттар эмиэ толкуйданыахтара. Итинник дьоннору хомуйан инник бэйэлэрин санааларын эттинэрэ. Биһи маннык гыныахпытын баҕарабыт. Ити онтон ордук үчүгэй концерти көрө иликпин диирдэ. Ити ити улаханнык хайаабыт культурнай туох ылбыт. Оннук буолар. Дуоһуйууну ылбыт ити концерттан. То биһиги истээччилэрбит адьаха ханааларын этэллэр, то ник этэллэрэ наада диэн этэҕин. Инник этэр дьоннор эмиэ маны таһаарыҥыт хайаана. Бэйэлэрин эти спортка да буоллун, культура да буоллун. Биһи маннык олоруох хайын маннык концердыга сылдьыахпытын баҕарабыт диэн. Биһи ороҕо миибэппит буолуо. Биһи эмиэ ошибкалаахпыт буолуо. Эн ырыалары манныктаан Холору интиген суох кыын. Критиканы оччотугар ылынаҕын. Мин ылынабын. Мин бэйэбин наһааннык улуубун чулуубун дэммэппин ба. Оннук. Мин даҕаны оло дьиҥнээх музыкальнай үөрэхтээх киһи буотахпын мин. Мин бэйэм айылҕабынан Бэйэм талааммынан тахсыбыт киһи. Ото ти этте ди биһиги истээччибит холобура бу музыкальнай үөрэҕэ суох эрээрилэр ырыаһыттар ыллыыллар, туойаллар диэн. Итиннэ чутуор киһи хайдах эн сөпсөһөҕүн да итиннэ. Орохтор айылҕа биэрбит талаана диэн эмиэ баар буллаҕа дии. Айылҕа биэрбит талаана туох буллаайа. Абатай күүс буллаайа. Онтон хорохтор кыдьык туох чехоһо үөрэҕэ уһуохтан хорохтор нэһи чутулуйан истээччибинэ. Отта Ой, хаһан ыллаан бүтэрий диэби курдук эмиэ оннук баар оо оо диэччим хорох ырыалары иһиттэхпинэ ханнык эрэ ырыаҕа майгынныыр ханнык ханнык эрэ тугун хайаабата айын диэби курдук да Без комплексов эн бастаан эн саҕалыыргар бу билиҥҥи кэми кытта тэҥнээн көрөҕүн да Бастаан биһи тоҕуону сылларга тоҕуону сыллар кэмнээҕи ырыалар холобура билиҥҥи сайдыы эмиэ даҕаны баран иһэр диэҥҥин этиэҥ этэ ырыа айыллыытыгар Биһиэхэ мин дэриэбинэҕэ улааттаҕым дии. Музыкальная школа, музыкальнай үөрэхпит суоҕа биһиэхэ ынырык элбээтэ. Тэппитэ диэн элбэхтэ көрсүбүтүм онтуйбун. Холобура ити бэйэбит испитинэн биһи хайдах истибиппитинэн ырыаны хайаан айан таҕыстаҕым дьэ холобура бэйэм ырыаларбын эттэхпинэ. Онон Урукку ырыаһыттар холоро биһи аҕыйах этибитэ. Эстрада ырыаһыттара холоро биһиги урук тоҕоону сылларга кэнсиэрдиир буллахпытына ааттатыллыбын да холор. Алексей Екатерина Егоровтар бааллар этэ. Аскалон баара, Байбал Хэмэнэп баара, мин баарым, Александр Бурнашов, Клим Федоров, Толбооноптор бааллар, Елизарова баара. Тинник курдук хайааппыт, таххыбыппыт. Онтон кэнники ити туох тахсан кэлбиттэрэ. Тоҕон сэттэ ыһылларга ити Айыы уола игин тахсыбыт. Айыы уолун кытары биһи элбэхтэ кылгас кэм иһигэр да буоллар элбэхтэ алтыспыппыт. Сөп, биһиэхэ төлөпүөн кэллэ дииллэр. Истиэхэйиҥ. Үтүө күнүнэн. Дорооболору. Дорообо. Аатта үрдээх үчүгэй мелодист, композитор, самодеятельнай киһи таххан кэпсии олорорун сэҥээрэн истэбин. Уонна уопсайынан музыката үчүгэй. Музыката үрдээҕэ билигин Бухараттан Харитонов. Только ити тылыгар сороҕор мин олох өблөспөт ырыалаахпын. Ханнык ырыаны? Тоттон простыгын дьон бары Эт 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 мин олох өһүргэниэм да хайыам да лично миэхэ баҕар эрэ буолуо. Мин бэйэм поэт ийэм буолбатахпын ханнык Лично миэхэ баҕар туох эрэ отрицательнай күлүгү көрдөрөр Ити быраһаай оскуолам дьэ хайда эрэ ханна эрэ ити ыарахан тыллардаах диэн мин наарылынабын. Ханна эрэ элбэттии бара баран эрэр ханна эрэ то ырайга көтөн эрэр туох Уонна кытта туруйаны кытта сибээстээн эмиэтэн ити Власовка да баар быраһаай күөх сайын барахсан иһин диэн Хайдар эти куһаҕан охсуллах. Миэхэ ону баҕар Атын эйиэхэ баҕаран ити быраһа кыталык буоламмын көтөм көтөмүн мин алааспыттан киэҥ маннык туох курдук киэҥ эйгэ тахсабын диэн. Тэлэһийэ көтөбүн диэн. Биир оскуола үөрэнэ сылдьан баран маннык киэҥ эйгэ таххабын диэн өйдөбүлгэ. Ити биһиги ити ырыаны биһиги оскуола сылдьан оҕолор айбыппыт сөп. Гриша Тарскай однокласснига айбыт тыллара. Онон баҕар оты тылларга иһин ити хөпкө этэҕит кыра сыыһалаах буллахпытына оскуола оҕотун айбыт ырыата диэн ити этиэхпин баҕарабын. Хас сыл буолла ырыа айыллыбыта? 31 сыл. Быйыл 32 сылын ылланар. Элбэх оттон оскуоланы бүтэрээччи оҕо ыллаабыт ырыата буоллаҕа дии. Антон туох ырыа? Гитаранан айбытым. Биһиги оччолорго оскуоланы бүтэрэрбитигэр умнуллубат онус кылаас биһи 11 кылаас булахпытын хайдара бэйэм. Инник биллэр ырыа буолуо дии санаабат этим. Оҕо буллахпыт дьэ. Оҕолор типа интернакка олороммут айбыппыт. Онтуйбут ити диск, дискаҕа э кассета оччолорго кассета буоллаа. Кассетанан тарҕанан хаалан инник оҕолор уостарыттан түһэрбэккэ ыллыыллар. Эн матыыбын? Мин матыыбын тыллара Гриша Тарскай. Бэҕит гитараннан? Аа, мин гитараҕа оччолорго хаҥалыы хаҥалдыы оонньоон эрэммин ити. Ырыа ырыа айарга холонор холонор кэмнэрбэр айыллыбыт ырыа. Сөп. Онон ити истээччим ити улахан народнай поэт игин тыллара буотах. Диэн баһаран диэхпин сөп. Оттон дьон уоһуттан түһэрбэккэ күн бүгүҥҥэ диэри ыллана сылдьар ырыа. Мин мелодист буллаам дии. Оччолорго мин литератураҕа да үчүгэйдик хайаабаппын ыйым бала. Оҕо оҕолор бэйэбит айыахтаахпыт диэн. Сөп. Биһиги үһүс түһүмэххэ кылгас угуйук кэннэ үктэниэхпит. Онон дьэ биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. Биһиги долгуммутугар саҥа холбоспут истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ санатабын. Айар дьон биэрии гэ биһиэхэ бүгүн Николай Андросов кэлэн ыалдьыттыы олорор үһүс түһүмэхпитигэр үктэнэбит. Дьэтон бу бүгүн эн биһиэхэ гитаралаах кэлэн олороҕун. Дьэтон музыкальнай инструменнарга хас сааскыттан бэйэҥ оонньуугунуй? Мин ахсыс кылаастан гитара хыстан киирэн барбытым, эдьиийим үөрэппитэ. Бастакы үс аккорду көрдөрбүтүн кэннэ уже сыстан киирэн. Потом бэйэм музыкальнай баҕа оҕо буолуом оччолорго да интириэһиргиим. Оччолорго телефон да суох, туох да суох буолла. Аралдьыйан тугу эрэ интириэһиргээтин да онтуйгун ылсаҥҥын. Аты яха төрөппүттэргиттэн бэриллибитэ буолуо дуо бу? Ырыаны айыы. Мин дьоннорум оннук улахан ырыаһыттар игин биһиэхэ суохтар. Гынан төрдүбүтэр олоҥхоһут Батаап Ньукууһа диэн Москвитин Николай Николаевич диэн баар. Кини Хаан Дьаргыстай диэн олоҥхо олоҥхону хоруйбутун маннык айбытын сурукка Юрий Васильев диэн профессор кини аҕата хоруйан баран до конца бүтэрбэтэҕин Юрий Васильев СВФУ профессора кини кинигэтин дальше таһаарбытыгар онно биһиги баарбыт биһи аймахтарбыт иһин барытанна баар ол кинигэҕэ хаан дьаргыстай диэн Баҕар онтон даҕаны бэриллибитэ буолуо. Онтон им би бэриллэр. Музыкальнай туох генгынан бэриллэр. Оннук. Холор мин оскуолаҕа сылдьар отон үөрэтэр оҕолорум ырыаһыт ырыаны таптыыр ырыа эйгэлээх ыаллар оҕолор ыллыыр ырыаны сөбүлүүр буолаллар. Оннук. Биһиэхэ төлөпүөн кэллэ дииллэр. Истиэхэйин. Алло. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Бу куораттан Ньукулай диэн оҕонньор. Ити Николай Андросов дьэ музыкаҕа ырыа-тойукка олох эрдэттэн сыстыбыт киһи быһыылааххын. Олох олох киһи сэргиэ киһитэҕин. Махтал. Ол гынан баран маннык этээринэбит. Кэнники бириэмэҕэ эдэр ыччаттарбыт хайдах ырыалара-тойуктара киһи улаханнык тохтообот. Тыллара, тыллара өстөрө олох иһиллибэт. Аны буолла музыкалар улахана диэн. Мин көрбөт киһи. Ол иһин радионы истэ кыайарбынан. Оны хайтар итинде эн саастаах Орегонда итинде музыка сыстаҕас киһибитинэн эдэр дьоҥҥо итинде хайтар өйдөтүү үлэтэ барыан наада. Бу тугу ыллыыллара биллибэт. Туох да музыка ньиргийэн олорор, ыллыыр курдуктар быһыыта. Итинник, ону итини этээрибит. Онон Николайга үлэни-хамнаһы кытаат, үчүгэйдик үлэлээ хамсаа. Махтал. Сөп. Иккис төлөпүөн кэллэ дииллэр истиэххэйиҥ. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Быраата Коляны эпииргэ тэтимҥэ таххыбыккын эҕэрдэлиибин. Махтал. Уус Алдантан Сандаман Ягынап. Аха. Дьэ, Коля, ити айылҕа биэриитэ араастаах. Ону хайа баҕарар кэмҥэ эдэр киһи чугастык сиргин дойдугун эбит атын сиргэ тиийдэххинэ эмиэ икки гыннараллара. Ону өбүгэ үгэһинэн тугу тутуһаҕын диэн ити бастакы боппуруоһум. Иккис боппуруоһум дьэ да сахалар төрүт оонньуубутун үөһэ таһаардыбыт. Чахчы мас тардыһыыта аҕа оонньуута буоларын көрдөрдүлэр. Дьэ уонна Сыырдаахтан үс үчүгэй мадьы баар буолла дии. Оннук. Ити Киэн туттабын. Киэн туттабыт. Сыырдааҕы билэбит биһиги. Бу кэккэлэһэ олоробут тумуллар. Сүрдээх текиттэр спортсменнар бааллар. Эн төһө спортсмен этигин оскуолаҕа илдьэн. Мин көрө турабын эйиигин. Дьэ уонна икки үлүгэр эрдэ бөһүөлэк буолан баран, дьэ мин улахан мээчиккэ үчүгэй этим. Кыра мээчиккэ иннэ табаарыһым Бурсат Тимка билиҥҥээҥҥи дылы оонньуур этэ. Теннискэ да? Ээ, во, биһэр эбиккин дии. Дьэ ол үөлэннээхпиттэн мин сөҕөбүн. Төһө буоллар икки үлүгэр спорт өрө тутар. Дьэ Коля, дойдугар биир үчүгэй таккыбы мелодисткын. Дьэ спортсменнарын туһунан хоһуйарым буоллар. Бэт хара учуордарын. Итинник. Сөп. Дьэ махтал. Махтанабыт. Аха. Дьэрэ. Оттон спортка то мен айылҕаҕа хими постоянно тон бэйэм сирбин-уоппун, айылҕабын кытта кэпсэтэ туох астаахпыттан, алаадьыбыттан барытын бэссе сылдьар үгэстээхпин. Оннуттан төһө да ыраах соҕуруу бардахпына иһин хомуспун илдьэ бара сылдьабын. Мин бэйэм хомусчуппун, саха оҕолоруттан бастакы Парижка тиийэн хомустаабыт буолабын. Инньэ гынан Париж куораты көрбүт дьоллоохпун. Оннук эбит. Оннуттан бэйэм тустуукпун, тустуу бастакы кылаастан уон биирискэ дылы тустуунан дьарыктаммытым. Музыкаҕа тустуу мэһэйдээбэт. Элбэх тренергэ дьарыктаммытым. Үтүөлээх тренердэргэ Николай Николаевич Константинов, бырааттыы Черкашиннарга, Петр Петрович Черкашиҥҥа дьарыктаммытым. Василий Васильевич Шепелевка, оннотон улус сборнайыгар сылдьыбытым. Степан Петрович Сивцевка, Иван Николаевич Сивцевка дьарыктаммытым. Онно бу Уус Алдаҥҥа оҕолорго элбэхтэ бастаабытым. Тустууга, хапсаҕайга республика эмиэ бастаабытым. Тустууга эмиэ оҕолорго эмиэ элбэхтэ миэстэлэспитим. Оннуттан оччолорго тоҕус сылларга Уус Алдаҥҥа тустуу школата наһаа сайдыылаах этэ. Күүстээхтик үлэлээбиттэрэ. Оннуттан хапсаҕайга игин көрдөрүүлэрдээхпин. Сөп дьоттон ыйытыы бөҕөтө киирдэ. Идиэйэлэр даҕаны киирдилэр быһылаах. Бөҕөстөр тустарынан ырыа тайаар диэтилэр. А миэхэ задание кэлбитэ. Сөп дьэ. Бүгүн ото биһиэхэ гитараҕын илдьэ кэлбитин, биһиги хайаан даҕаны бүгүн көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр анаан бүгүн Николай Андросовтан ырыа истиэхтээхпит диэммит дьэ эйигин ырыа бэлэхтииргэр көрдөһөбүт. Попури. Кылгас-кылгастык бэйэм ырыаларбыттан. Доҕорун сүтэрибит туруйа Алаһым үрдүнэн көппүтэ Кутурҕан тыллары миэхэҕэ Алас бараҕаланы куппута Доҕорун сүтэрбит туруйа санатта миэхэҕэ эйигин Доҕорун сүтэрбит туруйа дойдубар соҕотох буолбатах буолбатах Мин таптыыр эрэнэр эрэлим, үгүстүк санааргыыр эрэйим, хомотор хоргутар тойонум. Эйэҕэс-сайаҕас сэгэрим Атыннык аттыахпын билибэппин Чугастык санырыгын сарабаппын Кимтэн да күндүгүнэн миэхэ Олуһун ордуккун атыттартан Көмүс чөмчүүк ыйдаҥа Дууһам кутун уйгурта Курус санам кыйданна Ырыам тыла тылына Курус санам кыйданна Ырыам тыла тылына Бүтэһик чораны тыатан, оскуола дьиэбиттэн тэйдэҕин, өссө биир үктэли дабайан, олох киэҥ артыгар үктэнним. Быраһай оскуолам, быраһай, быраһай, кыталык буоламмын, көтөбүн мин аласпыттан, аласпыттан. Наһаа үчүгэй дьэ олох гитаранан киһи эрэ ырыаларгын истэ олоруох курдук. Хас биирдии истээччибит оттон көрөөччүбүт хайаан даҕаны ылласпыт буолуохтаах. Бары билэр ырыаларбыт буоллаҕа дии. Дьэ эн ырыаларгын бастакы истээччиҥ кимий? Бастакы истээччилэрим диэн мин ырыабар оскуолаҕа интернат үлэһиттэрэ оскуола интернакка олорбут оҕолор иһиттэхтэрэ буолуо да. Тону бу түгэнинэн туһанан эһиил сольнай концердиибин оттон эһиил биэһин сааһым буолар былай онон эһиил сольнай концерт оҥоруом онно кэлээриин онтон бу туох бэйэм ырыаларбар конкурс буолуоҕа айар үлэм 30 сылыгар диэн икки сыллааҕыта эмиэ конкурс буолбута. Онно кыайыылааҕынан Аскалон Семенов буолбута. Таһымнаах үчүгэй конкурс буолбута. Ансамбллар эмиэ кытталлар, триолар, игин онно сольнай бэйэлэрэ баҕалаахтар эмиэ кытталлар. Осы 305 киһи кэлэн кыттыбыта. Туу элбэх. Эти ансамбллары иҥ кытары аахтахха да. Диэн миэхэ маннык Хатас кулуубун үлэһиттэрэ Онон элбэх кыттааччы кэлбитигэр наһаа үөрбүппүт. Сепочоно эһиил дьайыгын элбэх үлэ күүтэр эбит. Өссө туох вопрос баар Оттон бу урут оттон бу ырыаларгын иһиттэххэ киһи таптал туһунан элбэх ырыа айыллар буоллаҕына бу кэнники кэмҥэ хайдах эрэ дойду туһунан патриотическай гимн гимнар иин дesi туохтан быһылааҕый Ити киһи буһар-хатар быһыылаах. Сааһын игин оннук кэлэр быһыылаах оннук наар таптал туһунан уже уһуруйан бүтэҕин булла дьэ. Ити маан ити эппит ити истээччибитигэр эдэр ыччаттар наһаа оннук буоллулар. Ити кинилэр дигинэ бэйэлэрин кэмнэрин, бэйэлэрин үйэлэрин ырыатын ыллыыллара. Ону биһиги кинилэри оннук ыллаан, маннык ыллаан диэн наһаа хайыырбыт эмиэ хочо туһуох курдук диэм билиҥҥи оҕо эмиэ бэйэтин эмиэ туһунан уратылаах үчүгэйдээх буоллаа дьэ. Ону Барыларын биһиги хэттэ уону саҥа уону сылларга төнүннэрбэппит. Оннуга. Тоҕуону сылларга онон кэм даҕаны хаамыытынан. Бэйэлэрин онтон хоторун эмиэ кинилэр ырыалар эргэрэн хаалыахтара диэн 30 сылынан да олор мин курдук кине кэллэхтэрхына орукку бу 30 сыллаахха 2000 үбэ сыллаах ырыһыттар быдан ордуктар диэн этэр дьоннор эмиэ кэлиэхтэрэ дьэ онон мин тохто диэбэппин оҕолор үллээтиннэр этэн такайан биэриэтигит диэбитэ дии биэристээччибит этэн такайан биэриэхпитин сөп. Сөп дьэ, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Бу курдук дьоттон айа тута сырыт, үлэҕэр, айар үлэҕэр биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. кэллим. Мин манна кэлиэх буолбут үс үстэ үһүс Үһүс сырыыбыттан кэллим дьэ. Олох иллэҥим хуата атын куоракка сылдьар буолабын инде. Онно те хайата да кэлиэхтээх. Хайата да кэлиэҕим диэбитим де. Онтубун толорбуппуттан эмиэ ханаабар үөрэбин. Дьоттон түгэннэн туһанан уонна истээччилэргэ бэйэҥ баҕа санааҕын тиэрт. Атын мин истээччилэрбэр, көрөөччүлэргэ барыгытыгар бу туох кэлэн иһэр саҥа дьыл чугаһаата. Онон бары ыалдьыман, этэҥҥэ сылдьан, музыканы сэргээн. Айар артыгын эйэни арылла турдун диибит. Күндү көрөөччүлэрбит, кэлэр бэндиэнники биһиги көрсүөхпүт. Айар дьон биэригэ.